Scusami Francesco No scusate No scusate, questo è l'armadio che mi sta chiamando Con questa musica vuol dire che mi vuole esaudire un desiderio che è buono Oddio io vado, vi ascio, scusate E' l'armadio che mi chiama Vado La la la, la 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 Con sincerità Sei fede chissà Armadio Armadio ma se c'è questa musica vuol dire che tu mi vuole esaudire un desiderio Ma me lo esaudisci? Armadio lo stai per fare? Ti prego Non ci credo, sono la baby di Dirty Dancing Armadio grazie Scusa e tu chi saresti? Sono la baby di Dirty Dancing Ma non è possibile scusami, è il sogno di quando ero bambina L'armadio segue i miei desideri Lo so ma tutti abbiamo sognato di essere babe Ho capito Guarda te lo dico con amore Alessia Sei tanto simpatica, sei bravissima, intelligente Ma non hai le physique du role per fare baby Cioè non c'hai proprio, capito? Io pensavo di sì Io so perfetta per dire così un a caso No, veramente Ma sai qual è la verità? No, non ti intristino L'unica vera cosa che ti posso dire è Che nessuno può mettere babe in un angolo No, non ti intorno Ma sai qual è la verità? No, non ti intorno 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 Grazie Grazie, grazie Le mie ragazze Grazie Le mie ballerine Grazie Grazie Grazie